sõna, kuidas teile tundub, et meil on tegelikult eesmärgid ju paigas või on mille üle veel üldse arutada või kuidas siis Eesti 200 suhtub nendesse eesmärkidesse? No tegelikult on tore, et kuhugi on hakatud liikuma ja on tore, et ka seaduse tasandil on nüüd mingid tähtajad kokku lepitud. Kuid selle ülemineku puhul mind isiklikult natuke häirib see fookus eesti keelel ainult, sellepärast, et minu jaoks on see ikkagi ainult pool rehkendust. Ehk siis see, kui me tänased või nii-öelda ajalooliselt venekeelse õppega koolid lihtsalt tõstame üle eestikeelsele õppele, ei pruugi meile tuua seda lahendust, mida me väga loodame. Me oleme seda ühe korda teinud. Me oleme seda 2011 aastal teinud, kui me oleme gümnaasiumites sisse kirjutanud seadusesse, et gümnaasiumis peab 60% õpet toimuma eesti keeles. See, mis sellest välja tuli, me kõik tegelikult teame. Ei tulnud see, mida me arvasime. Ja tulemus on selles mõttes veel isegi halvem, sest gümnaasiumi hariduse akadeemiline tase endistes venekeelsetes koolides on tegelikult langenud. Ja mina ikkagi murega vaatan seda protsessi puhtalt selle tõttu, et palju olulisem kogu selles asjas on see tegevuskava, et mis see tegelikult tähendab see eestikeelsele õppele üleminek, et kas see tegelikult tähendab ka kvalitatiivset hüpet ja kas liigutakse ka sinna suunda, et meil tulevikus ei ole seda eraldamist. Seda, et meil on venekeelsed koolid, kus me ühtlasi sunnime neid eesti keeles õppima ja eestlased õpivad oma see sunnime oli nüüd väga mõjusalt öeldud, aga ma tahangi öelda, et sa rõhutasid õiget asja. Tegevuskava on olemas, tegevuskava on väga põhjalik ja ma arvan, et igasugusel suurel muutusel on alati kahtlused. Ja ka Tõnis Lukas eile tõi minu meelest päris hea paralleeli sellega, et kui palju inimesi kahtles, kas me iseseisva riigina saame hakkama. Need olid veel suuremad, veel kiiremad muutused ja me oleme saanud hakkama. Et tule taevas appi tõesti 31 aastat vaba Eestit ja me kuidagi ei märganud, et riigi keeles ei õpitagi kogu Eestis ja see 60-40 ei täitnud tõesti eesmärki, sest see ei olnud 60-40. Paljudes koolides oli see võib-olla 90 ja 10, aitäh. Ma korraga täpsustan, Kristina, te ütlesite, et ega me ei tea, mis see tulemus võib olla või kas see tulemus võib olla see, mida me tahame, aga mida me siis tegelikult tahame või see teie nägemus? Tähendab, see mure ongi selles, et lihtsalt kirjutada seadusesse sisse ja öelda, et me peame nüüd edaspidi sellest aastast alates õpetama eesti keeles, me oleme seda korra teinud juba. Me oleme seda korra juba teinud. Kuidas siis? Mismoodi teistmoodi siis? Teistmoodi on tegelikult see, et me ei pea neid lapsi, kelle kodune keel ei ole eesti keel, neid lapsi selles mõttes suunama eraldi koolidesse. Täna tegelikult see toimub. Me näeme seda ka Ukraina laste puhul, ka Tartu linnas, kus eelistatult lükatakse need lapsed ikkagi venekeelsesse kooli. Et minge teie, te olete nagu, teie emakeel ei ole eesti keel, et minge sinna teise kooli, seal on teie jaoks keelekümblus ja seal keelekümblusest te saate õppida või siis saate õppida 60-40%. Aga et selleks, et neid eestikeelse kooli vastuvõtuvõime on kordi väiksem ja tegelikult ei ole võimekust vastu võtta täna neid lapsi eestikeelsesse õppesse, kuigi seda soovi on päris palju. Ja ei ole seda võimekust Tartus, ei ole seda võimekust Tallinnas, ei ole seda võimekust ammugi enam Ida-Virumaal. Ehk siis ikkagi see eraldatus tänase ettepaneku... Et jätame selle siis, aga kuna pidi olema lahing, siis ma praegu nagu relvadan. See eraldatus selles tänases ettepanekus on siiski jätkuvalt sees ja ma tean tegelikult ka seda, et Isamaa poliitikud on väga selgelt ka välja öelnud, et nende eesmärk ongi see eraldatus jätta. Et venekeelsed lapsed eesti kooli ei tohi tulla, sellepärast, et see segab eestikeelses koolis eesti keeles õppimist. Ja seda on väga selgelt ka tänane minister tegelikult välja öelnud. Ja see on see, mis minule muret teeb, sellepärast, et ma tunnen, et sellise hoiakuga ja selliste eesmärkidega me tegelikult selle eesmärgini, mida me justkui välja ütleme, et me tahame integreerida ühiskonda, me ei jõua. Nii, Jaana Toom, teie tulite küll Brüsselist, aga kas need on ka tegelikult Keskerakonna argumendid, miks Keskerakonna liikmed eile vastu hääletasid, ehk siis need põhjendused, et meil ei ole piisavalt õpetajaid ja neid lapsi ei taheta lõimuda eestikeelsete lastega, et kas see on ka põhjus, miks siis Keskerakond ei toeta praegust plaani? Need on terve mõistuse argumendid. Vaadake lennukites Euroopas õnneks ei ole interneti, mis annab võimaluse lugeda. Nii et täna ma veetsin selle lendamise siia lugeda sellise stenogrammi. Ja Monika Helme küsis Tõnis Lukase käest, et öelge mulle palun,
et ei luba need vene lapsi Eesti koolidesse. Ja Tõnis Lukas vastas otsesõnu, jah, see on eesmärk. Mida me järeldame edasi? Põhiseaduses on kirjas, et igal inimesel on võimalus või õigus saada haridust eesti keeles. Ja sellel päeval, kui vene kooli seina tuleb silt Eesti kool, vene lapsele öeldakse ära, kui ta läheb Eesti kooli. Öeldakse, et sinu kool on eestikeelne, nägemist. See on täpselt see, millest räägib Kristjan. Mis puudutab õpetajate puudust, seal on selline imeline numbritega mäng. Räägitakse ka eile see kõlas mitu korda, et meil on 2200 õpetajat vene koolides, kes ei valda piisaval tasemel eesti keelt. Me lahendame selle probleemi ära. Esiteks, kui me lahendame selle probleemi ära tänaste tempodega, see võtab meil uskuge või mitte 70 aastat. Kui me võtame ülikooli õpet. Nüüd on selline säte, et vene koolidesse võib võtta lühiajaste lepingutega, aastaste lepingutega tööle inimesi keskharidusega, kellel pole mingit pistmist pedagoogikaga. Need lepingud annab pikendada, tähendab teha üks leping aastaks, siis veel üks leping aastaks, siis veel üks leping aastaks. Euroopa Liidu õigus paneb sinna piiri ette, seda saab teha 3 aastat järjest, aga siis sa leiad teise poe müüja, kes tahab samamoodi kooli minna. Ma ei usu, et keegi Eesti vanematest oleks väga õnnelik selle üle. Ja viimane, see tänane number 2200 inimest, need on need, kes ei valda eesti keelt B2 tasemele. Sest tänasel päeval on see vajadus, et kui sa ei õpeta eesti keeles, sinu keeletase on B2. Kui me räägime üleminekust, see tase peab olema C1. Nii et sisuliselt see number on palju suurem. Nii et see asi põrub. See lihtsalt ei ole tehtav matemaatiliselt. Ja kui ma lugesin seda stenogrammi, mul juuksed olid peast püsti, sest kõik hiilisid mööda faktidest ja numbritest. Kõik rääkisid umbes seda, mida praegu räägib austatud proua Kivi, et jah, meil on siin nagu Eesti Vabariiki rohkem, lõpuks ometi, hurraa, see on valimiseelne trummi löömine, ei muud. Nii, aga proua Toom, teie positiivne programm, et kuidas siis minna üle, kui me ei pane mingisuguseid eesmärke ja 30 aastat me ei ole saavutanud piisavaid tulemusi, ikkagi väga suur osa õpetajaid Ida-Virumaal ei oska eesti keelt. Mitte ainult Ida-Virumaal, ka mujal Eestis. Ma arvan, et me eesmärkide panemine siin ei aita. Eesmärki pandi juba, nagu Signe just ütles, aastal 1993. Ta küll ei maininud seda, et esimest Riigikogu valis 28% Eesti elanikest. Nii et nimetada seda mingisuguseks ühiskondlikuks kokkuleppeks on selge liialdus, aga see selleks. Et tuleb panustada sinna, tuleb õpetada, päriselt õpetada keelt, mida meil väga nagu ei tehta. Kui me võtame keskmise õpetaja koormuse, millal ta õpib seda keelt ja kus ta seda õpib. Ja samas, see on jällegi lahendus, paneme nad kokku. Paneme eesti lapsed, vene lapsed, õpetajad läbi segi. Ma ei tea, ma õppisin, ma elasin 9 aastat Tartus, ma ei tea Tartus ühtegi venelast, kes ei räägi eesti keelt. Need lihtsalt pole olemas. Kelle me selle Ida-Virumaal kokku paneme, seal on kõik venelased. See ongi küsimus, kuidas on plaan tekitada eestikeelne keskkond seal, kus ei ole eestlasi füüsiliselt. Ja panna sinna veel mingisugune, et järgmisel aastal lähme üle. Kuulge, see pole lihtsalt tehtav. See on lähe ju järgmisel aastal üle. Ma võiksin igale nii Kristiina kui teie poolt toodud faktile ja eelkõige probleemidele, mida mitte keegi ei eita. Aga kui me jäämegi munema nende probleemide otsast, siis mitte iial ei jõuame selleni, et Eesti riigis õpetatakse eesti keeles. Me oleme Moldovaga 2 riiki Euroopas, kus on paralleelne, täiemahuline õppe. Kõik teised riigid saavad hakkama. Inimesed lähevad tööle välismaale 2-3 kuuga, suudavad nad, eks ole, selle maakeeles rääkida. See on austus, see on respekt, see on soov. Me pole tekitanudki seda kindlustunnet, et inimestel tekiks see soov. Jah, tuleme tagasi 31 aastat. Mina olin siis 30, ma ei tea, mitme aastane. Ma mäletan täpselt neid artikleid. Majandus, mida? Me hakkame iseseisvaks, hulluks olete läinud. Venemaast me oleme nii sõltuvad. Meil lõpeb kõik ära, meil ei ole, ma ei tea, mida meil ei ole. Eks? Me saime hakkama. Ja see, mida praegu tehakse, ei ole mitte kellegi vastu sõdimine või võitlemine, vaid nendele noortele võimaluse andmine, saada parem haridus, õppida siin ülikoolis. Tegelikult neid plusse on palju rohkem, kui me jõuame siin täna rääkida, aga mina olin eile saalis. Ja minister Lukas ütles, me viime eesti keele vene kooli. Jah, see on õige. Ja küsimuse esitas
EKRE saadik. Aitäh. Kui tohib, ma parandan, see ei vasta tõele, et on 2 riiki Euroopas. Te räägite riigikeelest. Ma töötan Belgias. Belgias on flaamikeelsed koolid, saksakeelsed koolid, prantsusekeelsed koolid. Rootsis on soomekeelsed koolid, Soomes on rootsikeelsed koolid ja ka venekeelsed koolid ja nii edasi ja nii edasi. Need näitajad on küll ja veel. Nii et ärge palun rääkige, et on 2 riiki. Ja see on igati normaalne. Teine asi on see, et vene kooli lihtsalt jäeti sellisele dieedile, et need tulemused, mida me praegu näeme, nad pididki ime, et nad nii kaua vastu pidasid. 30 aastat pole kaadrit valmistatud. 30 aastat. Kõige nooremad aineõpetajad vene koolis on minu vanused. Noh, молодая была уже не молода, nagu öeldakse. Et see ei ole nagu normaalne. Et muidugi meil on nüüd probleem. Oleks mõistlik tekitada mingisugune lai arutelu, aga seda keegi ei tee. Ja see ei vasta tõele, et venelased kõik jooksevad tormi üleminekuks. Me tellisime pool aastat tagasi, minu büroo tellis Saarpolilt uuringu, kus me küsisime 1000 vene kooli laste vanemat. Mida nad sellest arvavad? 47% on ülemineku poolt, 53% on vastu. Ja neil on selleks päris head põhjused. Ja mis oleks inimestele lahendus, oleks see, et kui õpiks koos, sest kogu asja iva justkui on ju integreerimine, aga tegelikult nii ei ole. Tegelikult Lukas ütles selle väga selgelt välja, me kaitseme meie lapsi meie koolidest, venelaste eest. See on järjekordne näide tegelikult ju sellest, mida me kõik teame, et sõnu võib tõlgendada ja aru saada nendest absoluutselt erineval moel. Aga ma tahan öelda, et millegipärast Haridus-Teadusministeeriumi analüüs ütleb, et ainult 11% vene emakeelega perekondadest leiab, et lapsi tuleks õpetada ainult vene keeles. Tegelikult see, et soovitakse eestikeelset õpet Eesti Vabariigis, see on ju fakt. Ja see, et midagi pole tehtud, ei ole ka tõsi. Integratsioonile, keeleõppele on, ma ei taha öelda seda sõna, mida tihti öeldakse, et raisatud. Need summad on kindlasti enamuses läinud õigesse kohta, aga on läinud ka nagu Tallinnas koolidirektorite ja õpetajate premeerimisele, kes lihtsalt nimme ei ole õppinud ära eesti keelt, eks ju. Et minu meelest on meie ühiskonnas olnud puudu sellest otsusest ja me võime muidugi vaadata ainult minevikku, et miks ei tehtud, miks ei toodud, miks ei antud. Aga tegelikult on nii, et Eesti riigil ongi olnud hästi palju probleeme ja fookus oli kahjuks mujal. Aga see, et ei ole olnud ühiskondlikku debatti, nii palju kui viimase 4 aasta jooksul on räägitud haridusest, üleminekust eestikeelsele õppele, ka sellest, kuidas säilitada Ida-Virumaal, eks ole ikkagi see eestlus, kuidas anda nendele inimestele kindlus, kes tahavad seal muukeelsetest perekondadest õppida eesti keeles. Me oleme ikkagi läinud pidevalt sinnapoole, kuhu nüüd eile tehti lõpuks ära otsus, mida inimestel on vaja. Sest kui sa tajud seda, et ahaa, tegelikult nii on, sa lähed ise võib-olla leiad selle võimaluse keelt harjutada, õppida, sa suunad oma lapse, nii lihtsalt on. Minu mure on tegelikult see, et 31 aastat tagasi tõepoolest need inimesed, kes vene perekondadest on nüüd õppinud ja saanud omad lapsed, ja nad on õppinud vene keeles, neil on tõesti natukene teine taju ja tunne, nad on hakkama saanud, miks ma peaksin praegu muutuma, et ma mõtlesin täna selle peale palju ja ma tahan teile tõesti öelda, et ma olen optimist ja ma ei taha väga paljus vastu vaielda, sest probleeme on, aga kui me ei näe selles positiivset tulevikku Eesti riigile, ma ei tea, haridus on ju kõige võti. Kus on see positiivne tulevik? Vabandage, ma praegu annan moderaatorile ka sõna. Kus on see positiivne tulemus, kui meil on eraldi vene kool, kus õpivad venelased, kus on õpetajad, kellel pole kõrgharidust, kõik see on eraldi. Mis siin positiivset on? See on otse tee sinna, et vene kogukond marginaliseerub veelgi rohkem ja siis Eesti Vabariik näeb kurja vaeva nende inimestega, sest juba praegu on raske need kõnetada. Ma ei kujuta ette, mida te teete sellisel juhul 10 aasta pärast. Nii, päris hea debatt minu meelest on meil siin käima läinud. Kristina, teie olete Ida-Virumaalt ju pärit, olete Narvas töötanud kolledžis. Kas teie siis ikkagi selgitate seda, et need õpetajad ei ole ikkagi nende aastate jooksul suutnud või tahtnud seda eesti keelt piisaval tasemel ära õppida, millega ka Narva kolledžis ju tegeletakse?
No meil ei ole olnud Eesti riigil prioriteeti eesti keele kui teise keele õpetajate koolitamisel või siis õpetajate koolitamisel, kes oskaksid õpetada ainet eesti keeles lapsele, kelle emakeel ei ole eesti keel. Narva kolledžis oli klassiõpetaja eriala, see on siis klassiõpetaja mitmekeelses koolis. See on siis see klassiõpetaja, kes peaks minema klassi ette, kus tal lapsed ei ole tegelikult eestikeelsed lapsed, vaid on venekeelsed lapsed. Seal oli vastuvõtt sellele õppekavale 10 tudengit aastas. Mis tähendab seda, et lõpetas, see on 5-aastane õppekava, lõpetas keskmiselt 3-4, sellepärast et vahepeal oli akadeemilisi ja nii, et 3-4 õpetajat aastas lasi Eestis ülikoolid välja neid õpetajaid, kes peaksid minema klassi ette ja õpetama mitte emakeeles õpilast. Ja see oli aastaid niimoodi. Vahepeal me tahtsime isegi selle kinni panna, sellepärast et ülikool ütles, et teil on liiga vähe lõpetajaid. Ma ütlesin, aga meil on liiga väike vastuvõtt lihtsalt, et sealt ei lõpetagi keegi nii palju. Et probleem on olnud õpetajate koolituses, aga ma tahtsin selle duelli vahele siia tegelikult öelda seda, et ei ole tegelikult see lahendus selles, et me paneme seadusesse sisse, et kõik õpetavad eesti keeles. Ma arvan, see on õige suund, ma ei vaidle sellele absoluutselt vastu, et me peame selle sinna sisse kirjutama, aga ma tahan öelda, et see on pool rehkendust, sellepärast, et minu hirm kogu selle asjaga on see, et me oleme seda ükskord teinud juba ja see võib lõppeda sellega, et õpetaja, seesama õpetaja, kellel ei ole kõrgharidust ja kes täna õpetab matemaatikat Narva koolis, eks ole, 4. klassis, siis ta aastal 2024 peab hakkama seda matemaatikat õpetama ju eesti keeles. See on seadusesse talle kirja pandud. Kas sinna Narva on tema asemele võimalik leida uut inimest? No, ütleme nii, et tore, et kui sa oled optimist, mina olen pessimist selle koha pealt. Mis tähendab seda, et see õpetaja lihtsalt võtab ja vahetab välja oma töövihikud. Ta võtab tänase venekeelse matemaatika töövihiku asemel, võtab eestikeelse matemaatika töövihiku ja õpiku asemel ka, ja siis on tegelikult tegemist eestikeelse õppega. Ja see on toimunud ka 60-40 süsteemis, on aastaid niimoodi toiminud. Ta on ametlikult eestikeelne õpe, ta võib-olla seal 45 minutit tunnis kuidagi isegi ääri-veeri eesti keeles käib. Aga niipea, kui see 45 minutit läbi saab, siis seda eesti keelt rohkem selle lapse ümber seal ei ole. Ja see on see põhjus, miks meie oleme ka Eesti 200 korduvalt rääkinud sellest, et me peame otsima neid võimalusi, et me toome eestikeelseid ja venekeelseid lapsi koolimajja kokku õppima, selleks, et tekiks eestikeelne keskkond. Narvas väga keeruline, no ei ole seda eestlast seal piisavalt. Aga Tartus, Pärnus, Valgas, Tapal, Maardus, Tallinnas, Mustvees, või neid kohti väga palju loetleda, kus on jätkuvalt eraldi koolid ja kus jätkuvalt esimesse klassi need ütsid lähevad eraldi kooli. Ja ma ei saa sellest aru, miks me selle vastu seisame, et need koolid kokku panna. Kiviõli on minu kodukant väga hea näide. See on ju vanemate vaba valik, kui oma laps ükskõik kuhu kooli panna, see on nende enda valik olnud. Jaa, aga me võimaldame neile seda valikut. Ja teate, mis juhtub Eesti kool? Eesti kooli on väga, eestikeelsesse kooli on väga suur tung Ida-Virumaal. Väga suur tung, klassid täituvad meeletu kiirusega, mis tähendab seda, et enamus lapsevanematel, venekeelsest kodust pärit lapsevanematel ei ole enam valikut, kui panna venekeelsesse kooli, sest eestikeelses koolis ei ole lihtsalt enam kohti. Aga me viime sinna eesti keele ju, eks ole. Me viime pisi-tasa. Küll ta aitab, kui nüüd mitte ükski asi ei aita, siis ma ei tea, mis siis aitab. Jätame kõik nii. Jätame lihtsalt kõik. Ma toon selle Kiviõli näite, sellepärast, et see on lihtsalt väga hea näide. Kiviõlis on 2 kooli, Eesti kool ja Vene kool, ja siis on Lüganuse kool, mis on umbes 3 kilomeetri kaugusel veel üks eestikeelne kool. Nii, mõlemad eestikeelsed koolid on tegelikult kahaneva õpilaste arvuga. Koolimajad on liiga suured, sellepärast, et ei jaksa kütta, aga kohalik omavalitsus hoiab hambad ristis seda venekeelset kooli seal, mitte mingil juhul ei tohi venekeelset kooli kinni panna. Aastakümneid on räägitud sellest ettepanekust, et ärge avage seal venekeelses koolis enam esimest klassi. Avage kõik esimesed klassid, kas Kiviõli esimeses eestikeelses koolis või Lüganuse koolis, ja suunake need lapsed sinna. Ei, ikka avatakse vene koolis esimene klass, ja isegi kui me suuname need lapsed sinna venekeelsesse kooli, vene lapsevanemad sinna venekeelsesse kooli, õpetajad sinna venekeelsesse kooli, nad on kõik seal toredasti koos, ja siis me hakkame seadustega nuputama seda, kuidas me selle eesti keele sinna topime. Et topiks ikkagi eesti keele kuidagi sinna sisse. Selle asemel, et lasta need lapsed tegelikult eestlastega koos õppima. Ja see vastuseis, miks ei tohi neid vene lapsi sinna eestlastega koos õppima lasta, on ikkagi kohalikel poliitikutel, kellest suur osa on Isamaa erakonnast. Kellel on lihtsalt põhimõtteline vastuseis sellele, et venelased sinna sisse. Ma võtan ühe teise teema, kui te lubate. Keeleõppe. Ei. Mina ei ole
väga pikka aega aru saanud, mida tähendab eesti keele õpetaja muukeelses koolis. Neid on õpetatud ka vist nüüd praegu, eks ole, vähesel määral, aga ehkki niisugused üksikud näited võib-olla suurt pilti ei aita edasi viia, on nad siiski nagu huvitavad, et aitäh selle Lüganuse ja kõige eest. Näiteks inglise keele õpetaja Vanalinna hariduskolleegiumis, Sister Mary, 20 aastat tagasi, mitte ühtegi sõna eesti keelt ei oska, hakkab õpetama eesti poistele poisteklassis inglise keelt ja kõik räägivad 1,5 aasta pärast inglise keelt. Nüüd mööname ka vene noored räägivad inglise keelt, aga keelekeskkonda meil ei ole. No mingil määral on, eks ju, meedia, filmid, kõik nii edasi. Et see jutt, et keelekeskkonda ei ole ja mitte midagi teha ei saa. Selge on see, et kuskil on see raskem ja tulevad erandid, tuleb teistsugune metoodika. Aga ma tõesti ma ei suuda nagu väljendada oma head meelt selle üle, et midagi on tegema hakatud. Ja veel kord kordan, ma ei eita probleeme, aga ma näen, et väike Eesti riik, mis on saanud hakkama palju suuremate murede ja probleemidega, nüüd ei saa sellega hakkama. Saab ikka. Nii, Jaanu Toom. Lihtsalt paar lauset selle inglise keele kohta. Teate, lingvistid kutsuvad inglise keelt murder language. Ta on väga lihtne, väga loogiline ja väga hästi külge ja keskkond täiesti olemas, et selle nimi on internet. Nii et iga inimene, kes kasutab interneti, mingil määral valdab inglise keelt. Eesti-kiilne internet on teate ise imeväikene, seal tegelikult pole väga midagi teha, kui sa oled, ma ei tea, teismeline ja tahad mängida, on ju. Nii et see keel jääb külge lihtsalt iseenesest, siin ei ole nagu inglise keelega on nii. Ma vaatan Euroopa Parlamenti, kus praegu Suurbritannia lahkus, ikka terve parlament räägib inglise keelt, kuigi Maltat on pärit 6 saadikut. See ongi põhjus, mis annab meile võimaluse inglise keeles edasi tööd teha. Nii et kõik räägivad. Eesti keel on natuke teistsugune ja see, millest rääkis Kristin, on ju jumala õige. Seda pole kunagi tehtud ja praegu selle seadusega veeretatakse kogu vastutuse kohalikele omavalitsustele. Kuigi kui me vaatame seadusi, siis me näeme, et koolid võivad küll KOV-idele kuuluda, aga KOV-id peavad koole kütma, remontima, värvima, tagama õpetajatele eluase, kui seda on vajalik, aga õpetajate ettevalmistus on riigi ülesanne ja riik pole siin mitte midagi teinud 30 aastat. Ja haridusminister on olnud ligi 8 aastat, kes? Me räägime 30 aastast, kui ma mäletan õigesti. Mailis teile kiitsite teie ise, ma lugesin stenogrammist ja Lukas kiitis teda, sest Mailis ajal üleminek algas. Ja siis oli mina nüüd räägin, teie kuulate viisakalt onne, me pole Riigikogus teie kõikagi. Me ikka oleme korralikus kohas. Riigikogus ma ei ole kordagi niimoodi vaielnud. Päriselt? Issand, aga miks te siis siin niimoodi käitute? Aga see selleks. Ühesõnaga, Mailis alustas selle üleminekuga. Mailise ajal oli plaan, et 5 ainet igas koolis lähevad üle eesti keelele ja seda oli tehtud selleks, et kui õpilane läheb teise kooli, et oleks nagu sama loogika. Eesti keelne geograafia igal pool. Isegi härra Lukas oli külgi läbi hammastega seda nagu suutis nagu välja öelda, et Mailisele au ja kiitust. Nii et ärge rääkige. Küsimus on selles, et inimesed, isegi need, kes õppisid, 35 inimest väidetavalt meil õpetab, eesti keeles õpetajad, kes saavad seda teha. Paljust kooli läheb, seda keegi ei tea. Seda keegi ei tea. Meil on, ja praegu te hakkate maksma 3000 õpetaja palka Ida-Virumaal. Mida see tähendab? See tähendab pendelrännet. See tähendab, et Tallinna Lasnamäe gümnaasiumi õpetaja, kellel on C1, ta läheb tööle Narva, elab seal 5 päeva Ingeri hotellis ja tuleb nädalavahetus tagasi. Ja Lasnamäel on tühi koht. Ei, no ei ole. Ja kui me räägime õpetajatest, siis järgnevatel aastatel tõepoolest on ju selles samas tegevuskavas ette nähtud väga suur õpetajate koolituse tõus. Ja see, kui me riigina oleme praegu ühiskonnale teada andnud, et õpetaja palk tõuseb, mis annab tõesti nagu mingisuguse väärtuse, aga see on eraldi teema, eks ole, mingi kindluse. Ma olen täiesti kindel, et väga paljud inimesed mõtlevad praegu kas ümberõppele või noored, miks mitte minna õpetajaks. Nii, mul on väga kahju, et täna ei ole siin Isamaa esindajad, kes on saanud siin väga kriitikat see erakonda, oleks vaja, et nad saaksid ka ennast kaitsta.
ja et nüüd oleks ka sooline tasakaal, meil on siin ka 4 arvaja, ehk siis Mihkel, sa oled väga mõtlikult nüüd kuulanud seda juttu. Mõtlikult, ma olen lihtsalt, saate aru, kui ma olen keskealine heteroseksuaalne mees, siis ma olen üliprogressiivne, kui ma olen kogu aeg vait, kui naised räägivad. Ja seda ma tegin, selles mõttes ma tegin... Nii, aga kuidas siis sulle tundub, et kus siin need nõrgad kohad on või kuidas need eelkõige tahaks täna teada saada, et kuidas nendest üle saada? Tähendab, kuna me oleme siin progressiivide juures, siis ma olen 10 aastat õpetaja olnud, siis ma võtan niisuguse pedageeriva positsiooni ja ma seletan noortele progressiividele, kuidas asjad tegelikult käivad. Ja vaadake, millega ümber on siin probleem. Midagi tahetakse muuta, siin on öeldud, eks ju, et argumendid, miski on läbi aegade olnud, nii olnud, ei ole argument selle muutumatuna hoidmiseks. Tore, jah, aga jätame kõrvale selle, et meie kõige suurem eksistentsiaalne probleem on see, et me ei suuda hoida ökosüsteemi ja kliimat muutumatuna, muutub raisk liiga kiiresti. Sinna me ei lähe. Niimoodi, ütleme, kõige konservatiivsemal positsioonil on olnud siin siiamaani Yana Toom, kes tahab hoida status quo'd. Mis probleem tal sellega on? See ei püsi, sest nagu ta ütles väga õigesti, väga õigesti ütles see, et kõige noorem on tema vanune. See tähendab, natuke aega läheb edasi, vabandust, siis on pension ja surm. Tähendab, isegi progressiivid saavad aru, et iga on tähtis ja kuni 35. eluaastani saab ainult olla progressiivne. Selles mõttes... et vene õpetajaskond vananeb veel kiiremini kui Eesti oma ja hääbub veel kiiremini. See tähendab, et samal moel niikuinii edasi ei saa. Ja need 2 aastat, mis ma olin hariduse ja teaduse toimetaja Postimehes, ja kuna ma enam ei ole, vaatake, muutus ära, siis sellepärast see teadvustaja progressiiv pani puusse, sest ta oli oma mõtetes jälle mingi eilse maailma küljes, nagu ikka. Et põhiasi, mis ma seal nagu välja tõin ja kiresin ja mulle saadeti kogu aeg neid on see, et õpetajatest on puudus. Eesti õpetajatest on puudu, noored ei lähe. Ja nii palju, kui natuke neid noori läheb, siis väljakukkumine on 50% umbes 5 aastaga. See tähendab, et mõned ullikesed, kes särasilmi lähevad, nad saavad kohe nii hullult türpi noortelt ja vanematelt, eks ju, et nad ei pea vastu seal koolis. Ja uusi venekeelseid õpetajaid on veel vähem võtta. Selles mõttes, et tulevad suured muutused nii või naa ja nad tulevad iseenesest ja mida vähem seal sudida, proovida, seda ebameeldivamad nad tulevad. Nii, väga hea. Läheme siis järgmise punkti juurde, kuidas neid õpetajaid leida. Olete nõus, et venekeelsete õpetajatega on veel raskem seis kui eestikeelsetega? Esiteks ma ei ole nõus sellega, et see toimub kõik iseenesest. See toimub Eesti riigi poliitika tulemusena. Eesti riik kägistab 30 aastat aeglaselt vene kooli, vaatab seda pealt. Ja tegelikult see pandeemia tõi väga selgelt välja, sest see Potjomkin tuli lihtsalt nähtavaks, kui oli pandeemia. Ja siis, kui lapsed istusid kodus, tuhkagi ei saa aru, vaatab seda monitori, talle midagi justkui eesti keeles õpetada, siis ta läheb, teeb selle testi ja põrub seal. Nüüd kõik vaatavad, oi appi, tõesti oli Potjomkin või. See, et see tuleb Potjomkin, see oli selge aastal 2010, kui mina olin veel abilinnapea ja me siin üritasime anda sisse neid taotlusi, et muuta eesti keel. Ükski, mitte keegi ei saanud seda erandit. Täna nüüd hakatakse seda sätet muutma, enam seda erandit ei ole võimalik taotleda tervele koolile, aga seda pole nagu nii mitte kunagi keegi saanud. Me hindasime objektiivselt olukorda. Rääkisime, kulge, teeme vene kooli arengukava, teeme mingisuguse lepingu ülikoolidega, hakkame tasapisi koolitama, ma ei tea, keemiaõpetajad, füüsikaõpetajad, mida iganes. Ei, pole vaja. Surete ise ära. Nüüd me vaatame seda surma pealt, räägime, pole väljapääsu. Ise tegime, mis on tegelikult sügavalt amoraalne. Ei tehtud see tehtud, eks ju. Nüüd me oleme sellises olukorras ja mõtleme, mida nüüd sellises olukorras teha, sest me oleme siiski progressiivide üritustel ja siin minevikku ei vaadata. Vanasti tehti lollusi. Nüüd me oleme olukorras ja küsime, mida teha edasi. Kuhu ja kuidas muuta. See on nüüd see põnev asi. Nii, sa küsid, aga kuidas ise leiad, mismoodi peaks siis leidma need õpetajad? Vot see on nüüd praktiline küsimus ja siin, kui siin püütakse rahaga ju meelitada Ida-Virumaale kõrgemad palgad, koolituse tase tõsta, koolitajatele rohkem maksta, et raha Eesti riik panustab ju. Vot siin on vahepeal jälle toimunud ühed muutused, näiteks, et kui mina olin ülikoolis
Ei, ma võtan nüüd jälle konservatiivi positsiooni. Tähendab, minu põlvkond oli 1,5 korda suurem kui praegune. Niimoodi, need institutsioonid on üles ehitatud, lapsed saavad vabalt valida, nad valivad õpetaja kohta palju vähem. Eks, see ei ole klapitatav vabadusega, selles mõttes, et mida teha, ei olegi midagi teha ja siis, nagu siin on öeldud, eks ju, me võime teha tegelikult väga ilusaid plaane, kuidas, kes hakkab eesti keelt õpetama, kes õpetab mida iganes, aga tegelikult on see, et direktor otsib, oleks keegigi klassi ette. Ja no siis tuleb keeleinspektor ja paneb talle trahvi 9600 eurot, on ju? Jaa, ma olen sellega nõus, et me ennustame ja väga olen nõus sellega, et aga maailm ongi muutunud ja muutub veel. Ja see, mida meie täna tahame või kardame või loodame, ma ise samuti, eks ju, see on nagu selle tänase päeva seis. Aga see kõik hakkab toimuma kuskil tulevikus ja teie, kes te istute saalis ja vaatate meid, teie hakkate sellega tegelema ja meid kritiseerima, et kas me andsime selle vale lähte, aga me tõesti püüame. Nii, aga tõesti nüüd kisub pessimistlikuks, et püüaks nagu optimistlikult, kuidas me neid õpetajaid siis leiame või motiveerime. Eesti riik nagu ju minu meelest hakkab nagu panustama, aga noored ikkagi ei taha tulla, see töö on väga keeruline, isegi ülikoolis, te ütlesite Kristjana, siis 3. seal kolledžis ainult üldse lõpetas ja läks kooli, paar tükki ainult, et 3. lõpetas õigel ajal. No. Et lõpuks lõpetasid kõik. Palju neist pärast selline kooli üldse veel jäi? Narva kolledži lõpetajad tegelikult jäid kooli, sest see Narva kolledži tugevus ongi see, et nad Ida-Virumaa jaoks, me koolitasime spetsiifiliselt Ida-Virumaa jaoks õpetajaid. Aga Mihklil on nagu tuline õigus, meil on demograafiline selles mõttes kõver selline, et see koolisüsteemi võrk või see koolivõrk, mis kunagi püsti pandi, lihtsalt ei vasta tänastele demograafilistele numbritele. Ja ei olegi võimalik, et kui 85. aastal sündis Eestis 25 000 last, siis 90. aastal sündis 12 000 last. Et nii lihtne see matemaatikas ja demograafias ongi. Ja selle tõttu see, et vene kool palju tugevamini pihta sai selle puudusega ei ole, ma arvan, ma Jaanaga ei ole nõus, et see ei olnud sihiteadlik, see on mingil määral selle demograafia veel omakorda võimendav pool, sellepärast, kui valmistate õpetajaid, siis on ju sihiline. Ja Jaana, aga 90-ndatel lahkus Eestist ka väga palju venelasi, kellega see demograafia venekeelsel elanikkonnal kukkus veel järsemalt lihtsalt. Et see puudus ongi nagu väga suur, et meie tegelikult Narva kolledžis koolitasime, aga meil ei astutud sisse, sellepärast, et neid noori, kes gümnaasiumi lõpetaksid, venekeelse gümnaasiumi ja tahaksid vene kooli tööle minna, oli lihtsalt nii vähe. Et neid oli tõesti vähe. Aga mina arvan ka, et see raha tegelikult aitab. See päriselt suur hüpe rahalises palgatoetuses, mis täna tehakse, mina arvan, et see aitab. Ja muidugi ta võib viia ka selleni, et ma tegin siin nalja, et kui see 3000 eurone keskmine palk Ida-Virumaal eesti keeles õpetavale õpetajale välja tuli, siis 2 päeva enne seda oli uudis sellest, et Stalnuhhin peab uut karjääri endale otsima hakkama ja kuna ta on eesti keele õpetaja, siis ma arvan, et talle see Ida-Virumaa 3000 eurone palk nagu sobib nüüd ju päris hästi. Tema kvalifitseerub väga hästi sellele ametile. Ja minu mure jälle, ma ütlen, et küsimus ei ole ainult selles, kas see õpetaja oskab hästi eesti keelt, kes sinna klassi ette läheb, vaid küsimus on selles, et kas see keskkond, milles see laps õpib, ei toetab tema keelekasutust, aga mitte ainult, ka ikkagi seda kultuuriruumi ja inforuumi ja paraku nii-öelda isoleeritult venekeelses ruumis see ei arene. Ja see võib olla klassi ees väga hästi eesti keelt oskav inimene, aga ma ei tea, Narva lahingut 1944 õpetatakse ikkagi nii, nagu neid Narvas alati õpetatud on eesti keeles, väga ilusti, väga toredas eesti keeles. Et ma ikkagi tunnen, et see inforuum on eraldatud ja kui me ei hakka sellele tähelepanu pöörama, kuidas neid lapsi rohkem kokku õppima, ma tulen jälle oma vana mantra juurde, siis me kuidas me Narvas kokku paneme, seal ei ole ju eesti lapsi. Narva puhul on tõesti see, et Narva puhul on vaja päriselt ka rohkem eestlasi sinna koolidesse tööle. Mitte ainult eesti keelt hästi oskavaid inimesi, vaid päriselt ka eestlasi. Aga loodame, et see palga tõus ikkagi aitab ja see õpetajaamet ei ole ju ainus, kus Eesti riik maksab rohkem, eks ole, teatud piirkonnas kui ütleme, nii et seda toodi ka eile välja, aga ma tahan öelda, et tegelikult ju õpetajate koolitust suurendatakse päris jõuliselt nii Tallinna kui Tartu Ülikoolis ja näiteks huvitav on see, et alusharidus, lasteaia kasvatajate konkurss
oli lihtsalt üüratult suur, üle 350 inimese, ma ei mäleta nüüd mitmele kohale, ma võin pärast paberitest järgi. Ärme seda väga näitele no, too, sellepärast, et selle mitte? alusharidusega on see probleem, et sinna lähevad tänased lasteaiaõpetajad sellepärast, et neil ei ole täna bakalaureuse kraadi. Et seal ei ole uued õpetajad. Aga ärme näe igas positiivses asjas kohe jälle negatiivset, eks ole? Mina tahan nagu selle vestluse oleme realistid. Oleme realistid, aga kuidas ütles Lennart Meri? Sa tahad nagu, me peame natuke rohkem tahtma, et siis nagu nii saame vähem. Et see on minu meelest niivõrd eluline mõte, kui üldse olla saab, aga muidugi hariduses ei ole probleeme mitte ainult vene kooliga ja eestikeelsele õppele üleminekuga. See kõik on üks suur ring ja ma kujutan ette, et kui kõik need kokku võtta ja õpetajad on need, kellel see iga päev, eks ole ju, ta on südames, peas ja igal pool ja nad ei saa magada. No siis ongi nagu maailm on must, aga võtame nagu tükki haaval. Tegelikult on ju olgugi, et PISA tulemused on head ja nii edasi. Me võime eeldada, et paari aasta pärast see ei pruugi enam niimoodi olla. Et tegelikult vajab haridussüsteem, mina ei oska öelda mida, aga mulle tundub, et nii nagu kogu elu on muutunud, on ka seal vaja palju suuremaid muutusi. See oli Eesti poliitika manifest, ma ei oska mida, aga ma tean, et muutusi. Aga vabandust, jah, mida ma tahan öelda? Positiivne programm, Jaana. Vabandage, ma alustan sellest, mida ma tahtsin öelda. Esiteks, ma olen nõus Lennart Meri, ma ei tea küll, mida Signe pidas meeles. Mul tuli kohe meelde see meie tuleviku väetis, oleme kõrvuni sees jälle. Aga mul on 5 last. Mul on 5 last, vanem on 33, noorem on 16. Mul lapsed õppisid, välja tütar, kes õppis balletikoolis, poisid kõik õppisid mul vene koolides. Ja ma pean ütlema, et enne seda üleminekut 60-40, kõik said väga korralikult eesti keele suhu vene koolis. Siis tuli 60-40 ja noorem jäi selle peale. Ja see imepisike õpetajate ressurss, mis oli juba siis, lihtsalt kuidagi niimoodi määriti hästi õhukese kihina üle Tallinna. Ja tulemus on see, et ta ei räägi eesti keelt, nagu tema klassikaaslased. Asi läks hullemaks, et mida me teeme, ma arvan, et esiteks muidugi tuleb panustada raha, siin ma olen igati nõus, raha alati aitab, rohkem koolitada, aga see ajaraam, see pole realistlik, te saate ise ka aru, see on mingisugune 5 aastat 3 päevaga, see lihtsalt pole tehtav. Ja see Isamaa projekt meenutab mulle kõige rohkem seda, teate, kurikuulsat vabaduse sammast, mis suure hurraaga pandi püsti, nüüd iga aasta remonditakse suure raha eest. See tuleb täpselt samasugune jama siit. See lihtsalt pole realistlik. Ja see, vabandage, ma räägin lõpuni, me pole Riigikogus, aga me juba otsustasime teiega. Et küsimus on ju selles, et te panete mingid tähtajad ja ma lugasin stenogrammi läbi, mul oli aega, ma ütlesin. Küsitakse konkreetsed asju numbrite kohta ja Lukas ja kõik, kes seda nagu toetavad, kõik kuidagi räägivad seda nagu mulli, oi, Eesti Vabariik, seaduse preambul, põhiseaduse preambul, see kõik on, kus on reaalne ressurss, seda ei ole. Sõlmime lepingud, ma ei tea, teeme mingid stipendiumid, paneme lõpuks inimesed, kui ta läheb tasuta õppima, ütleme, et sa lähed siis 2-3 aastaks kooli ja no mida iganes. Teeme ma ei tea, Eesti-sisese Erasmuse, saadame Narva koolilapsed Saaremaale 2 kuuks. Te tahtab seda kõike seda siis seadustesse saada väga konkreetselt neid asju juba või? No seda, see pole muidu tehtav, see on ju manifest. Pole vaja karta see, mis eile võeti vastu, see on manifest, see pole seadus. See on seadusandlik praak. Asja, mis niikuinii ei tule. Eks ju ei tule siukest asja, nagu te ise ütlesite, siis pole vaja seda karta ju. Mina ei karda. Ma räägin teile, et ei tule. Mina ei karda, ma tean, et ei tule. Mul pole midagi karta. Ei tule, aga... See oli tabaveristus. Teate, see eesti keele asi on üldse väga huvitav. Ja? Argument on ju see, et kui me kõik räägime eesti keeles, siis me leiame, ühiskeel pole lingvistiline mõiste, me räägime justkui teige eesti keeles, see tähendab, et me mõtleme ühtemoodi, on ju. Nii et milleks nagu kogu see asi, see on juba teisejärguline küsimus, las ta olla. Aga lõimu, mis tuleb, sellega tuleb muidugi tegeleda, aga kuidagi valest otsast käib see asi. Mis siis teie meelest ikka, mis see õige ots on, kust me siis peame alustama? Ma arvan, peame alustama adekvaatse analüüsiga, mitte selliste valedega, nagu ma loen sellest seletuskirjast, et meil on 2200 õpetajat puudu, nüüd me koolitame.
Need andmed ei käi selle seaduse kohta, sest tegelikult need on rohkem, kuna need ma alustasin sellest, kellel ei ole B2, meil on vaja C1. Meil ei ole seda. Me peame loobuma sellest mõttest, et me kaitseme iga hinna eest Eesti kooli venelaste eest. Sest tegelikult see on Isamaa mõte, see on see, milles Seeder ütles seda otse välja, guugeldage. Meie lapsed pole kaitsejänesed. Et venelastega koos õppida ühes klassis. See on Isamaa esimehe tsitaat, Kristiina noogutab. See on nii, et vaadake, see poliitiline voli, mis praegu seda teerulli teeb, tegelikult ei ole üldse sihitus sellele, et keegi kellegiga lõimuks. See on varjatud tehing, mida me praegu näeme. Ja see on vale ja valedega poliitikat ei tehta. Aga ega selle eelnõuga ei soovita ju ometigi venelastest teha eestlasi. Seda kindlasti mitte või ukrainlastest või valgevenelastest, kes siin elavad. See ei ole ju eesmärk. Ühtne haridussüsteem, ühtsed väärtusruumid ja ometik ma olen teiega nõus. Keel ei pruugi olla veel meel. Meil on Riigikogu saalis palju etnilisi, kuigi see on jube sõna, eestlasi, sest tegelikult me keegi ju ei ole. Aga ma ei ole nende paljudega ühte meelt. Ma ei tea, mida tähendab teha eestlasi või mitte teha eestlasi. Küsimus on ju selles, et see eelnõu on, ma võin mürki võtta selle peale. See on valimiste eelne manifest, mida praegu suurel nagu trummipõrinal võetakse vastu. Vaadake, juba algas valimiskampaania, kõik erakonnad räägivad, eestikeelne õppe, teeme lõpuks ära. Pole tehtav. Peale valimisi vaatame, mis sellest nagu alles jääb. Aga küsimus on selles, et sellega tehakse ju liiga lastele, õpetajatele. Keeleinspektorid hakkavad klassides käima, kontrollima, mis seal toimub. Trahvid saavad olema sunniraha 9600 eurot, praegu on 640. Kuulge, 9600 eurot. Kui ma oleksin praegu B2 tasemega mingi Narva õpetaja, ma läks koolist ära homne päev. Sest ma pean aasta töötama, et selle raha nagu kinni maksta. See pole normaalne. See on mingisugune ähvardamine ja lihtsalt see tuli midagi välja. Ma olen Kristinaga nagu väga-väga nõus. On väiksed asjad, kus ma võib-olla vaidleksin vastu, aga põhimõtteliselt see on inimene, kes praktiliselt tegeleb nagu haridusega aastaid. Ja istuvad Riigikogus inimesed, kes lihtsalt teevad hurraad. Olen tegelenud ka õpetamisega. Ja, aga ma tahan öelda lihtsalt, kohe annan sulle sõna. Ma tulen ja no aga lahing ju, jumal küll, et mina ei tõrju vene lapsi Eesti koolist. Ja siin on kindlasti erisusi ja siin on erinevaid inimesi ja suhtumisi. Et seda ma tahan küll öelda. Nii, Kristina, kaua me siis ootame siin? Ma tahtsin olla optimistlikum, et ma ei ole nii pessimist nagu Jaana, kuigi ma olen nõus tema murekohtadega, et ma olen neid murekohti ka ise mitu korda väljendanud. See tempo, mis seal kirjas on natuke lõhnab valimiste järgi. Reaalselt lõhnab valimiste järgi, sellepärast, et juhtub see, mida Mihkel ütles, et ei tasu karta, sest tegelikult seda ei juhtu. Ehk siis, et tegelikult seda üleminekut selleks ajaks ei juhtu, vaid juhtub mingi selline, poolpehme mingi asi, kus saab deklareerida küll seda, et õpetatakse eesti keeles, aga ma kardan, et see sama õpetaja, kes täna seal matemaatikat 4. klassis vene keeles õpetab aastal 2024 seda eesti keeles ja me teame, kuidas see käima hakkab. Ja tulemuseks on tegelikult see, et inspektor tuleb, teeb talle trahvi ja siis meil on lehed täis seda nii-öelda frustreerivat juttu, kuidas vene koolid ei suuda ikka jätkuvalt midagi teha ja lapsevanem frustreerub veel rohkem, et ta tegelikult tõstab seda ärevust lihtsalt pidevalt ülesse. Ma ei ole sellele eestikeelsele õppele ülemineku vastu, ma lihtsalt arvan, et need tähtajad ei ole realistlikud. Nad lihtsalt ei ole realistlikud ja samas kuidas nüüd öelda, kui me nad tähtajad väga pikaks tõmbame, siis ma arvan, et ei juhtu ka mitte midagi. No just, et kaua me seda kommelis venitab. Et mis Jaana, ma arvan, tahab öelda oma emotsionaalses sellises seisundis, on nagu võib-olla see, et räägiks korra läbi, mis on täna võimalik nende tähtaegade raames realistlikult teha. Niimoodi, et ei kannataks lapsed. Ja päriselt tegelikult saavutatakse tulemus, mida me tahame, sest natuke see kõlab ikkagi sellise 5 aastaku plaanina, et aastaks 2024 kõik 4. klassid üle Eesti hakkavad õpetama eesti keeles. Ma olen ülimalt skeptiline selles suhtes. Teades, mis ressursid meil täna olemas on ja teades, kuidas see päriselt tegelikult juhtub. Ma olen skeptiline. Kes siis seda päriselt teavad?
ma vabandan, ma lihtsalt, kui ma siia tulin ja kui ma nägin selle nagu debati pealkirjade teemat, ma ikka mõtlesin, me räägime nagu päriselt nagu hariduse tulevikust. Ja minu mõte oli see, et haridus peab olema kvaliteetne, olgu ta eesti, vene, ma ei tea, mandariini keeles. Et miks me oleme nii kinni selles, see pole ju normaalne. Sest Eesti kool Eestis on 300 aastat, vene kool Eestis on 300 aastat vana. Et võiks ju nagu mõelda, et on mingisugused erandid, ma ei tea, on 2, ma ei tea, venekeelset gümnaasiumi, no mida iganes. Sellest üldse nagu ei räägita. See on nii imelik. Kui me tahame realistlikud olla, siis ma kordan meelde, et vene kool sureb välja niikuinii, kuna õpetajaid ei tule sinna peale. Eks ju? Ja see, et me teeme mingi vahepealse käki, tuleb käkk, siis tuleb, aga see on, ma rõhutan seda, see on parim, mis üldse on võimalik. See on päris oluline asi. See käkk, mida te praegu teete, on parim, mis on võimalik. No palju õnne. Ma ütlen seda, sellepärast seda ei tehta, see juhtub, sellepärast, et õpetajaskonna vananemine ei ole kellegi tegemine, vaid bioloogiline paratamatus. Kui me räägime siin, et kust me nüüd tekitame õhust, ma ei tea, mitu tuhat eesti keele õpetajat, sama hästi me võiksime tekitada õhust ka mitu tuhat venekeelset õpetajat. Selleks oleks vaja poliitilist voli, mida praegu ei ole. Ja ma saan väga hästi aru, et eriti Ukraina sõja taustal kõik, mis puudutab venelaste valikuid, ükskõik millised valikuid, käib selle niinimetatud collateral damage alla, on ju? Istuge siin, olge vait. Te räägite Putini keeles. Ja et see, mis kõik need initsiatiivid, mida me praegu näeme, kõik need, ma tea, relvalo äravõtmised, hääle õiguse äravõtmised, kooli kägistamine, see kõik on lihtsalt selle momentumi kasutamine ja sellest saab aru iga Eesti venelane. See on nüüd küll jama selles mõttes, et nagu öeldud, et seda Eesti haridust on üritatud eestikeelseks teha 30 aastat, et seda on nagu kogu aeg õudselt punnitatud, nüüd lõpuks on hakatud hakkama saama, ei saa öelda, et see on miks reaktsioon Ukraina sõja. Lihtsalt selline kokkulangevus, et just praegu. Ma ütlen teile seda, mida räägivad minu valijad, lihtsalt teile teadmiseks. Et see on ka veel üks probleem, et see kommunikatsioon, kuidas see asi käib, ta ei ole nagu normaalne. Kes räägiks inimestega heatahtlikult, mitte niimoodi patroneeriva hoiakuga, et meie nüüd hakkame siin midagi korraldama, istuge ja vaadake, millega me hakkame saama. Jaana, aga kas Eesti riigis midagi head ka on? Kas me midagi hästi ka oleme teinud? Signe Kivi, sul on nimelised prillid. See ongi Eesti riigis kõige parem asi. See pole kõige parem, aga üks parimaid kindlasti. Aga olgem ausad, et see sõda Ukrainas, see on ikkagi, ongi muutnud ka ikkagi olukord, et me seda asja nüüd jõulisemalt edasi arendame. Olete minuga nõus, on ju? Aga on see vale? Muidugi, seda ma tahangi öelda. See ju tegelikult, see saadab ju selge signaali inimestele. Alguses me olime võimelised kuidagi eristama venelasi, Putini režiimi, Putini agressiooni. Ja nüüd, kui te ise ütlete mulle, et see nagu, see pole kokkulangevus, on ju. Kas sellest ei saada aru? Muidugi saadakse. Muidugi saadakse. Ja see on see koht, kus riigi kommunikatsioon põrub. Ja tegelikult ma olen Eesti riigi patrioot, kui nii võtta. Nii et ärge muretsege. Aga see, et ma räägin avatult, ma väga hindan seda võimalust. Mõnes teises riigis ma oleksin juba ammu kongis. Jana, ma natuke olen nagu segaduses, ma saan su murede küsimustest aru, aga ma olen natuke segaduses selles osas, et mis see sinu arvates siis suund on, kuhu me minema peaksime selle venekeelse kooliga, sellepärast, et me kõik siin laua taga teame, et see on probleem, seal on probleem akadeemilise kvaliteediga, seal on probleem eesti keele, inglise keele oskusega, ehk siis, et ta ei ole tegelikult sellel tasemel, millel me kõik tahaksime, et ta oleks. Probleem lõimumisega, see sama Ukraina sõda tõi selle lõimumisprobleemi meile väga valusalt kätte. Me lihtsalt lõime 2 leeri, ühiskond läks väga tugevasti nagu 2 leeri ja paraku need leerid on ka etniliselt eristatavad. Et ühesõnaga seal on probleem. Nüüd me kõik teame, et on probleem, siin on lahendus, et lähme nüüd hästi kiiresti, hästi jõuliselt üle eestikeelsele õppele, ma natuke skeptiline puhtalt selle tõttu, kas see teostatav on ja kas see kvaliteetselt teostatav on. Mitte, et ma selle eesmärgi vastu olen, aga et mis see eesmärk siis peaks olema, et mis me selle vene kooliga siis ikkagi siin Eestis teeme? Tähendab, ma räägin hästi lühikese ühe tõesti sündinud loo, mis ei ole üldse eriline, aga mis sobib ka natuke allegooriliseks. Ma olen päriselt olnud 10 aastat füüsikaõpetaja ja teate, seal see dokument, mille järgi ma õpetan, see on riiklik õppekava ja seal on lõpus seljas, et väljundid ja pädevused ja õpioskused ja mis iganes, seal on kirjas näiteks, et 11. klassi õpilane saab aru Maxwelli võrranditest, saab aru termodünaamika teistest printsiipidest. Saladuskatte all, teate, paljud tegelikult aru saavad, kui nad ära lõpetavad. Jumalast vähe. Ja see on nagu kõige haridusega nii. Et kuna õpilased või inimesed enamasti ongi
mitte laisad, vaid me ei pea üldse vaatama, kas see motivatsioon tuleb seest, väljast või niimoodi, aga hariduses ei tulegi asjad välja päris hästi nii, nagu me tahame. Aga samas on kogu aeg keegi, kes saab asjad väga hästi selgeks. Eks, mis tahes tingimustel näiteks või kuidas iganes. Et no kui me vaatame ka uuringuid, mis on kohutavalt õpetajaid alandavad ja häbistavad uuringud, on need, et mis näitavad, kui väike on tegelikult õpetajate roll õpilase arengus ja sellised asjad. Eks, et miks on eliitkoolid, sellepärast, et nad selekteerivad välja juba need head õpilased näiteks. Ja ka õpetajad, eks, et selles mõttes, et asi ei tule ideaalne välja, see on minu arust nagu iga haridusega on alati nii. Tähendab, Mihkel, vaata, probleem on meil Eesti ühiskonnas see, et kui etnilise ja sotsiaalse klassi piirid langevad kokku, mis meil tegelikult Eestis on, ehk siis, et see vaesem kiht elanikkonnast kipub olema etniliselt homogeensem, venekeelsem. Kui need asjad kaks kokku langevad, siis on nad langevad ikkagi väga, väga paljus kahjuks kokku. Siis on see tõsine probleem ühiskonna stabiilsus arengu jaoks. Ja see, mida me püüame praegu lahendada, on ju see, et me etnilisusest sotsiaalse klassi lõhest välja võtaksime. Et ei oleks niimoodi, et vene kodukeelega noore tuleviku perspektiiv on lihtsalt halvem puhtalt selle tõttu, et on vene kodukeelega. See on see probleem, mida me lahendame. Täna on see reaalselt meil nii olemas. Täna see reaalselt nii on. Ja ma sellepärast mõtlengi, et Reformierakond arvab, et tuleb hästi jõuliselt ja hästi kiiresti minna eestikeelsele õppele üle. Ma ei ole kindel, et see Narvas selle probleemi ära lahendab, sellepärast, et seal natuke on seda Potjomkini reaalsust sinna sisse kirjutatud. Aga ma tahtsin lihtsalt Jaana käest ikkagi kuulda, et kuidas me lahendame selle probleemi ära, et meil vene kodukeelega noored ei lange sotsiaalse klassi puhul sinna, kus nad täna paraku kipuvad langema, mida meile uuringud ju kõik näitavad. No esiteks ma ütlen seda, et kui ühiskond kipub kedagi diskrimineerima, siis üleskutse kõrvaldada see tunnus, mille alusel siin diskrimineeritakse, tegelikult ei tööta. Ma ei tea, diskrimineeritakse LGBT inimesi. Ära ole, siis siin enam diskrimineerita. See on umbes see loogika, on ju? Väga oluline eristus on... Vabadage, ma nüüd lõpetan, kui tohib, on ju? Oota, vaata, haridusasutus ongi selline asutus, kus likvideeritakse üks tunnus ja see on harimatus ja lollus. Väga tore, aga asi on lihtsalt selles, et Kristiina küsib nagu midagi sellega teha, nagu see on üks asi, et miks need väljavaated on halvemad. Jälle, ise tegime need väljavaated halvemaks. Me kõik lugesime neid, ma ei tea, magistritöid või mida iganes, kus saadetakse välja 100 CV-d. Ühed on, ma ei tea, Vanja Ivanov ja teine on, ma ei tea, Mari Kirves. Ja siis Mari Kirves läheb tööndele ja Vanja Ivanov läheb. Me kõik teame, kuidas see töötab nagu päris elus. See nii on. Ja siin räägitakse Narvast ülioptimistlikult, anname rohkem raha. Narvas on 97% elanikkonnast venekeelsed. 3% on eestikeelsed, väga tugev assimilatsioon vene keele nagu tunnuse järgi. Et seda rahaga ei lahendata. Et kus juures Ida-Virumaa venelased on palju optimistlikumad ülemineku osas, sest nemad ei karda, et nende nagu see kodukeel nagu kuidagi nagu kaob või nad unustavad selle ära. Et Tallinnas näiteks see vastuseis on palju suurem, aga seda tuleks lahendada kuidagi esiteks pikemas perspektiivis ja teiseks nagu päriselt kvaliteetselt. Mida me praegu teeme, see pole piits ja präänik, see on lihtsalt puhas piits. Ja see on väga halb signaal. Ja see on halb signaal kogukonnale ja ärgem unustagem, et me oleme olukorras, kus ka teatud sündmustele vaadatakse erinevalt. Et ükski propaganda ei tööta ühiskonnas, mis on enam-vähem nagu ühel meelel. Aga seda ühiskonda pole siis võimalik lõhestada. Ja meie ise nagu lisame sinna teadmine, et eesti keele oskus annab paremad võimalused, see on ju päris kõva präänik ja nagu öeldakse ka, et paljud vene vanemad tahavad lapsi panna Eesti koolidesse, tähendab siis tahavad, järelikult on präänikud küll. Küsimus on selles jälle, millest räägib Kristina, millest räägin ka mina. See tähtaeg pole realistlik, aga selleks, et see tähtaeg seda tähtaeg sellest peetakse kinni, on ette nähtud karistusmeetmed. Selle asemel, et lahendada probleemi kuidagi rahulikult ja sõbralikult, me hakkame karistama, saadame kooli keeleinspektorid, suurendame mitmekordselt sunniraha ja nii edasi. See on see, millest ma räägin.
Aga ma tahtsin, Mihkel, sulle tegelikult lisada seda, et eesti keele oskus ei garanteeri veel sellest sotsiaalsest kihist väljumist. Et uuringud tegelikult näitavad seda, et väga hea eesti keele oskusega, Eestis hariduse saanud, Eesti kodakondsusega, isegi võib-olla Tartu Ülikooli lõpetanud, vene kodukeelega noore nii-öelda karjääriredeli ülesliikumisel on ikkagi klaaslagi ees. Mingil hetkel tuleb see klaaslagi ette. Ja uuringud ei näita diskrimineerimist. See klaaslagi ei ole mitte sellepärast, et teda ei võeta tööle kuhugi või ta ei liigu sellel redelil ülespoole mitte sellepärast, et teda diskrimineeritakse, vaid tal ei ole neid sotsiaalseid sidemeid. Ja miks tal neid sotsiaalseid sidemeid ei ole? Miks tal seda sotsiaalset kapitali ei ole? Sellepärast, et ta on... Sest on eraldi koolis. Sest ta on eraldi koolis, sest ta on 18 aastat segregeeritud oma väikeses sellises venekeelses panustama rohkem ja olema aktiivsem. Kuidas sa panustad, kui sa oled, ma ei tea, Narva Kreenholmi gümnaasiumis? Meil on ju häid näiteid ka absoluutselt venekeelsetest perekondadest, kes töötavad praegu superfirmades, IT-firmades siin samas Tartus, et natukene tõesti peab inimene, nii eesti kui venekeelne inimene ise tahtma ja panustama. Need head näited on see, mida nimetatakse ellus jäänu viga. Inimesed arvavad, et delfiinid alati aitavad inimesi kaldale, sest see, et keda delfiinid uputavad. Aga mul on niisugune tunne, kui ma kuulen sind, siis esiteks sa oled olnud nii kaua poliitikas, sa oled niivõrd mõjuvõimas isik, et kui sinus oleks rohkem usku ja patriotismi, mida sul on, ma ei eita, siis sa suudaksid endaga kaasa tuua sajad muukeelsed inimesed, aga sa ei tee seda. Mulle jääb see selles mõttes mõistatuseks, ausalt. Ja ma tahan öelda, need tähtajad võivad, tunduda kiired, aga mulle nad ei tundu kiired. Me räägime algusest 2024, mitte lõpust, eks ole. Ja keegi ei eitagi, et kogu sellest protsessist tuleb kindlasti muutusi, mida me täna ei näe. Selle kohta ma ütlesin, ma veel ei tea, aga me täna ei näe. Eks? Aga nii, nagu siin ju kõik tegelikult olid nõus sellega, et kui me jälle paneme selle tähtaja, et teate, et see on kuskil 2057, eks ju. No, siis pole ju üldse mõtet liikuda. Nii, meie väitlus on nüüd kestnud tund aega, põhimõtteliselt kõigi vaated, seisukohad on teada, aga sellel üritusel pakume ka ikkagi vaatajatele, kuulajatele võimaluse sekkuda, kas teil on tekkinud küsimusi või mõtteid, mida tahaksite tähelepanu juhtida. Tegelikult tõesti siin Mihkel juba tõi natuke teisi haridusmuresid ka sisse, et hariduses on palju veel muid teemasid, millest me praegu veel ei ole jõudnud ja ei jõua selle tunniga rääkida, aga püüame noori ka siin kaasata, peamiselt on meil täna siin noored. Nii. Käsi tõusis. Kas seal on mikrofoni ka? Aga me kuuleme. Meie kuuleme, aga... Nii. Millised on teie pakutavad konkreetsed sammud lahendusteni jõudmiseks? Käega katsutavad sammud lahendusteni jõudmiseks. Näiteks 3 sammu. Nii, Jaana, me üritasime siin ka täna küsida mitu korda seda. Jah, saaks aru, mida konkreetselt me lahendame. Kui eesmärk on üleminek, siis ma seda päris ei jaga, ma arvan, et peab olema kvaliteetne haridus, et peab olema Eesti riigis võimalus õppida erinevates keeltes ja samas iga Eesti inimene, eriti veel koolilaps, peab muidugi valdama eesti keelt soovitavalt emakeele tasemel, mis tähendab väga head eesti keele õpet, aga ma ikkagi pakun, et me teeme vahet eesti keele õppel ja eesti keeles õppimisel. Aga mis on kõige tähtsam, on sotsiaalsed sidemed. Ja sotsiaalsed sidemed tekivad õppides. Ja see on peamine probleem. Ma arvan, et ühtne kool, see on see, kuhu peab liikuma, mitte see, mida me praegu teeme, et eraldi 2 kooli. Kuidas me selleni liigume Ida-Virumaale Narvas, kus ei ole ju eestlaste kogukondi nii? Sellest ma juba mainisin siin, ma vist karjusin liiga kõvasti, nii et jah, et ei kuulnud. Ma läksin väga hoogu, et on olemas, Euroopa Liidus suurepärane, see on tegelikult Euroopa Liidu üks nagu suuremad edulugusid, Erasmus programm. See pole nagu nali. Inimesed lähevad õppima 5 aastaks, mul käisid kõik lapsed Erasmuses õppima. Kas Eesti siseselt see pole tehtav? Muidugi on. Muidugi on, võtame Narva lapsed, saadame, ma ei tea, Saaremaale ja vastupidi. Et meil pole, ma selle noorema pojaga ma üritasin leida talle võimaluse, mis kunagi oli mu vanematel lastel,
saata ta suvel kuskile Eesti tallu keelt õppima. Seda enam ei ole. Jaana, see on tõsi. Reini programm on õpilasvahetusprogramm riigisiseselt. Mitu inimest seal on? See peab olema kohustuslik. See peab olema kohustuslik Ida-Virumaa puhul. No, kui ta on väga väike mingi pilootprogrammi, ma ei tea, suurus, see on üks asi, see peab olema riiklikus õppekavas sees. Muidu me edasi ei liigu lihtsalt. Asi seegi. Ma pean väga õigeks seda, mis on selles seaduses kirjas seoses alushariduse üleminekuga eestikeelsele õppele. Et alushariduses on see oluliselt lihtsam tehtav ja sellega ma olen seal kõigega nõus. Nüüd, mis puutub koole, siis lahendus peaks olema see, et meil on umbes 9 omavalitsust Eestis, jätame Tallinna ja Narva ja Kohtla-Järve ja Sillamäe korra välja, aga ülejäänud 9 omavalitsuses on võimalik tegelikult hakata liikuma sinna suunda, et meil ei ole 2 erinevat kooli selles omavalitsuses. Ja see tähendab seda, et tuleb vastu võtta otsus, et 1. septembrist näiteks 2024 esimesed klassid avatakse ikkagi ainult nii-öelda ühes konkreetses eestlastega koos olevas koolis. See klass võib olla keelekümblusklass, selles mõttes, et vene kodukeelega laste jaoks eraldi keelekümblusklass, aga ta ei ole seal teises koolis, seal kuskil linna ääres, vaid ta on ikkagi seal eestlastega koos ühes koolis. Ja seda on umbes 9 omavalitsuses, me oleme seda läbi analüüsinud, võimalik täna juba teha. Ja see viib need lapsed rohkem ühte kooli, iga aasta avatakse see esimene klass nii-öelda eestlastega koos ühes koolis, mitte eraldi koolimajas. Nüüd Narva, Kohtla-Järve, Sillamäe ja Tallinn on 4 omavalitsust, kus on selles mõttes keeruline, sellepärast, et ei ole piisavalt neid eesti koole või eestlaste koole, kuhu neid sinna panna. Ja seal on tegelikult sama süsteem, et sa alustad esimeste klasside üleviimist keelekümblusmetoodikale, täiskeelekümblusmetoodikale, mitte eestikeelsele õppele. Ehk siis, et mitte see, et sa hakkad eesti keeles õpetama, vaid sul on spetsiifiline keelekümblusmetoodika, kus sa sujuvalt liigud nende lastega 6. klassini keelekümblusmetoodikaga ja sealt edasi tegelikult on neil võimalik õppida juba puhtalt eesti keeles, sellepärast et selleks hetkeks on nad tegelikult omandanud keele juba sellises faasis, kus nad saavad õppida ka puhtalt eesti keeles ja gümnaasium peaks minu arvates olema puhtalt eestikeelne. Seal seda varianti, et me peaksime 60-40 süsteemiga edasi minema, mina tegelikult ei toeta. Aga lihtsalt see süsteem, mis täna välja pakutakse, et 4. klassid, mingil põhjusel 4. klassid, millest ma tegelikult aru ei saa. Esimesed ja 4. No, aga esimestest ma saan aru, aga 4. Et 4. klassid lähevad üle eestikeelsele õppele, ma olen selle osas väga skeptiline. Aitäh. Nii, Signe, kordame siis küsimust, et mingisugused konkreetsed tegevuskavad, kuidas siis vene emakeelega perest laps suudaks siis, ma ei tea, selleks tähtajaks 24. aasta sügiseks juba eesti keeles õppida. Kas see küsimus oli ainult vene õppekeelega laps? Minu meelest oli see laiem. Ja. Et ma vastaks natuke laiemalt, et midagi ei ole teha. Minu meelest on kõige tähtsam asi tehtud ja puudu oli otsus. Inimestel on vaja teada, mida mõtleb, mida teeb, mida otsustab Eesti riik. Mis on see tulevik ja perspektiiv? Siis hakkab midagi ka iseeneslikult inimeste vabast tahtest muutuma. Otsus, tahe ja nüüd hästi oluline, mida ma olen väga palju kuulnud õpetajatega kohtudes, koolides käies, omades lapselapsi, kes kõik käivad koolis. Õpetaja ameti prestiiž. Midagi kardinaalselt on muutunud ühiskonnas ja ma ei ole tagurlik, tulevad muutusi veel suuremad, aga koolis õpetaja ei ole enam see, kes ta oli 30, 40, isegi võib-olla 25 aastat tagasi. Ja sellest kõik näed, et noor õpetaja ei jää kooli. See on hästi suur kompleks ja mina ei ole võib-olla pädev isegi ütlema, et kus on need põhivead, aga ma näen, et õpetaja on koolis üksi ja kõigil teistel, noortel ja lastevanematel on palju-palju rohkem õigusi.
ja mõnes mõttes see peabki nii olema. Ja kui riik hakkab panustama praegu õpetajakoolitusse, õpetajatel makstakse korralikku palka, siis ma ei tea, see ei ole ainult üks hoob, aga me saame mingi uue Eesti kooli ja ma olen päris nõus nende sammudega, mida siin kirjeldati, mitte kõigiga, ja ma arvan, et väikeses Eesti riigis ei hakka see uus süsteem toimima täpselt ühtselt. Siin on erisusi, siin on ajakava erisusi, aga kõige tähtsam on see, mis on eile tehtud, esimene samm otsuse poole. Ja ma tõesti usun inimeste tahtesse ise ennast harida, targemaks saada, olema eestlane, venelane, ukrainlane, moldaavlane, meil on siin palju teisi rahvuseid. Nii. Ma tahan elada siin, ma tahan omandada seda keelt, ma tahan saada parimat haridust. Aitäh. Nii, aga Mihkel, kas sul on ka midagi lisada? No geograafiline diferentseerimine on minu arust paratamatu tõepoolest, et need võtted, mis toimivad Tartus, ei toimi kindlasti Narvas ja vastupidi, et see on üks asi, aga no kuna ma vaatan laiemalt ja siin nagu peab vaatama, me peame vaatama, milline üldse, kuhu me lähme, maailm ja meie riik ja ühiskond ja selles mõttes mina olen välja pakkunud idee, et teha niisuguse ajateenistuse laadne asi kõigile kohustuslikuks. Et praegu käib füsioloogilise eliidi seksistlik diskrimineerimine, see tähendab, et sinna lastakse ainult hea tervisega mehed, see on ju füsioloogilise eliidi seksistlik diskrimineerimine, me ei saa seda teha, võtame kõigepealt soolise piirangu maha ja teiseks tuleb sõjaväe kohustusest, eks ju, see tuleb teha üldiseks, sest see on väga sotsialiseeriv asi, 13 aastat ja selleks, et ja esimesest klassist kohe. Ei, 13 lisaaasta kõigile, kus on sihuke, miksitakse kokku ellujäämiskursused. Mina teen ettepaneku, et haridust tuleb hoopis varem alustada, sest noored tänapäeval on palju rohkem arenenud ja targemad. See oleks haridusest suur võrd. Nii, hea. Ei ole. Aeg surub, et siin ööni ka välja ei saa panna, aga jah, et püüame kiiremini vastata, et laseme veel küsimusi esitada, nii käsi on püsti ja palun valjult. Eesmärgiks on reaalselt
Neid inimesi on väga palju, kes on noortega töötanud pikalt erinevates organisatsioonides, erinevates riikides, kes oskavad nii vene kui ka eesti keelt väga hästi veepakeid peale. Miks me ei mõtle selle peale, mis on need kastist välja lahendused, et reaalselt eesmärgini jõuda? Selge. Saime aru, aitäh. Nii, head poliitikud, 4 kuud on valimisteni, saate aru, kuulajad tahavad konkreetsust rohkem. Niisiis, Ei, no ma alustaks nagu... kokku võtta, kuidas saada eesti-meelsemaks, eesti-keelsemaks neid Ida-Virumaad, ma sain niimoodi sellest soovist aru. Vabandage, et ma niimoodi istun, see pole väga viisakas, aga see asi lihtsalt lööb mulle silma, te saate aru, nii ma näen teed enam-vähem, ja? et prillidega rääkis. Esiteks ma soovitan teil minna poliitikasse ja siis te võib-olla päris ruttu saate aru, et kirikuõpetaja ja poliitik pole üks ja seesama. Et poliitik ikka esindab oma valijad nende muredega. Et muidugi poliitikus on alati see dilemma, nagu öeldakse, to follow or to lead, on ju. Ja tegelikult peaks nagu, teatud määral nagu inimesi suunama. Aga ma räägin muredest, mis ei tähenda absoluutselt seda, et ma olen kuidagi nagu eesti keele vastu või eesti meele vastu, mida iganes. Oota, kas te esindate praegu oma vaateid siin või oma valijate vaateid? Poliitikuna mul on nagu oma valijate vaateid jagada enam-vähem. Ja kui ei ole, siis ma näiteks, ma ei tea, Ukraina sõja puhul, siis ma lihtsalt võtsin selle ette, me läksime Anton Aleksejeviga ja Aleksandr Astoviga Narva kolledžisse ja rääkisime seal tervele saalile inimesi, et tõesti Putin ründas Ukrainat ja see on lubamatu agressioon. Ja ma arvasin, et see on poliitiline etapp, aga tegelikult ei olnud. Me vaidlesime seal pikki tunde ja siis lõpuks läksime sõbralikult laiali. Et teatud asjades nagu sa teed seda, aga see, mis puudutab haridust, ma jagan inimeste muresid. Mis puudutab, teate, mulle väga meeldib Eesti põhiseadus. Tegelikult meil on väga hea põhiseadus. Aga mul on selline tunne, et enamik Eesti inimesi, enamad kui preambul pole lugenud. Ja sellest on väga kahju. Sest seal on muid asju, mis on tegelikult väga head. Ja seda preambulit muudeks muudeti viimati, ma ei tea, 10-12 aastat tagasi. Seal alati polnud need asju kivisse raiutud, nagu praegu on. Nii et see põhiseadus iseenesest on väga hea asi, aga ma ei lähtuks ainult preambulist. Nii et ma soovitan teil A minna poliitikasse ja B minna kooli, võib-olla lähen ise ka, kui töö kaotan. Kuigi mul pole kõrgharidust, aga need on lubatud, ma saan aru. Ei, no me ju räägime sellest siin, ma saan aru juba rohkem kui tund aega, et tegelikult on ju vaja inimesi. Ja kui istub saalis särasilme inimene, kes ütleb, ma tahan minna kooli, no siis, mis ma ütlen, tuult tiibadesse, no. Ja siis Signe Kivi läheb ja tõstab teie palka, ma ei tea mitu korda. Vabandage, aga mis meil üle jääb? Mis meil üle jääb, kui koolitada ja motiveerida inimesi? Kuidas me saame inimesi motiveerida? Raha ja korralik elukeskkond. Ida-Virumaa, kui te olete Ida-Virumaalt pärit, teate ise praegu, see pole see koht, kus iga noor inimene paraku, kuhu iga noor eestlane tahaks nagu minna. Seda tuleb muuta, aga see eeldab nagu väga suuri investeeringud ja poliitilisi otsuseid ja see pole see otsus, millest me täna paraku räägime. Nii, hea, palun. Ei, aga see alushariduse teema on minu arvates selle seaduseelnõuga tegelikult ära lahendatud. Sellepärast, et seal on ta nagu üheselt kirjas, et alusharidus läheb eestikeelsele õppele üle. Ma lihtsalt räägin hästi kurioosse loo, kui see oli paar aastat tagasi, kus meil on, ma toon lihtsalt selle mõttemalli, mida me oleme püüdnud murda, on see, et paar aastat tagasi teatas Tallinna linnavalitsus päevalehes, et nad avavad öölasteaia, ehk siis nagu lasteaia ööseks nendele lastele, kelle vanemad käivad öises vahetuses näiteks tööl, et lapsed saab tuua magama siis lasteaeda.
ja selle artikli sees oli nii, et venekeelne öölasteaed asub sellel aadressil ja eestikeelne öölasteaed asub sellel aadressil. Ehk siis, et magama peab ka erinevas keeles, erinevas ruumis ja hambaid pesema ja nii edasi ja see oli veel lasteaia tasandil ja see oli paar aastat tagasi. Ja ma arvan, et selline mõtlemine on ju jätkuvalt väga dominantne, et miks ma selle segregatsiooni vastu kogu aeg võitlen, et küsimus ei ole ainult selles, et me viime need keeled, et sunnime siis need senise venekeelse öölasteaia eesti keeles magama, aga ikkagi on see tahtmine ju lapsed sinna eraldi panna. Ikkagi eraldi panna, lihtsalt, et nad omavahel seal, need venelased omavahel, aga ikkagi hea küll seekord siis eesti keeles. Et me võiksime nagu sellest mõtlemisest lahti saada, et meil on vene laste jaoks on vaja mingit eraldi ruumi, kus nad peaksid eraldi õppima. Me võiksime sellest mõtlemisest lahti saada. See mõtlemine on meil takistus. Aitäh, Kristina. Väga lühidalt, Signe. Ja Jaana, palun vabandust, ma tean, et sa pead ära minema, aga kuna oli lahing ja tõesti Riigikogus ma niimoodi, ma ei tea, mis, ma läksin kuidagi väga emotsionaalseks, nagu sinagi ütlesid, aga aitäh nende küsimuste eest, keegi ütles, et me oleme kuulnud ainult sõnu, aga ega me saamegi rääkida ainult sõnadega. Ja võib-olla on üks võimalus kõigil meil, nii nagu teie ütlesite, te võiksite, te tahate minna, teil on olemas ka mingi kogemus, et tegelikult ka see eelnõu arvestab nende, ma arvan, et sadade inimestega, kes mingil määral ikkagi kvalifitseeruvad õpetajateks ja teie, kes te ütlesite, ma olen täiesti nõus, eelnõu tegelebki sellega, et alustatakse alusharidusest, väikesest peast. Need väikesed lapsed võivad väga vabalt ja nad ongi. Varem nad olid rohkem koos hoovides, tänavatel, tänapäeval lihtsalt ollakse nutiseadmetes. Nii et ma usun, et tegelikult siin õhtul on kõlanud mõtteid, Jaana, ka sinu suust, ma tean. Tõsi! Jaa, ma tänan, Signe! Vabandust, ma ei ole nii ammu kuskil väitluses esinenud, aga see koolide ja Eesti sisene vahetus, mis toimib, aga ta toimib vähe. Et mina olen mõelnud näiteks koolijuhte ja õpetajaid nii, aga lähme koos edasi. Igaüks saab anda oma panuse. Aitäh! Aitäh! Tõesti, minu meelest oli väga huvitav, oli sisuline, aga oli ka emotsionaalne. Minu meelest selline peab üks väitlus olema, minu meelest progressiivse liikumise esimene debatt õnnestus. Suur tänu Jaana Toom, Kristina Kallas, Signe Kivi ja Mihkel Kunnus. Aitäh teile! Ja ma kiirelt lisan selle, et tegelikult meie et Facebooki ürituse alt tekkis ka link, kus te saate hääletada oma lemmiku kandidaadi poolt või lemmiku esineja poolt, et liido.com keskkonnas on seal link, et kuhu te saate minna ja siis mõnusalt hääletada. Ja veel kord suur aitäh! Ja mina veel reklaamin, et natuke rohkem kui tunni pärast soovitan vaadata Eesti Televisiooni, kus eestikeelse hariduse teemal väitlevad Tõnis Lukas ja Mihhail Kõlvart. Esimeses stuudios.